Aga mida sa näed praegu, jumalat tegevat Eestimaal? Sa ju kuulad raadiot ja käid koos oma jumalaga. Mida sa tahaksid öelda meie kuulajatele? Ma tahaksin südamest öelda kõigile kuulajatele. Otsige praegu väga jumala palet. Praegu on ta veel leitav. Me ei tea, mida võib homne päev tuua. Aga praegu on jumal väga leitav. Alandage ennast jumala ette ja otsige, parandage meelt. Sest seda on vaja elus mitu korda teha. Mina olen oma elus seda korduvalt teinud. Sest me oleme inimesed ja me võime alati eksida ja kiusatustele järgi anda. Aga jumala arm on suur ja kui me meelt parandame, siis meie isa taevas on nii armuline ja annab meile andeks. Seda ma tahaksin südamest soovitada kõikidele. Kõigepealt ma olen õppinud seda, et jumal on ustav. Kui ka meie vahest ei ole nii ustavad. Me vahest unustame ja lükkame edasi asju, mida Jumal on soovinud, et me teeksime. Aga Jumal on ustav ja tema armastus on nii püsiv ja kindel meie vastu ja see ei kõigu. Kui ka meie vahest kõigub, aga Jumala armastus jääb. Seda ma olen tõesti õppinud. Kui me vaatame nüüd neid märke selles maailmas, selles ebakindlas, meeletus maailmas. Need on ka ühed kindlad märgid. Me võime lugeda ju piiblist, mis tuleb lõpuaegadel. Ja tulemas on kindlasti rasked ajad. Meil ei ole midagi kerget oodata. Aga kui me oleme valmis, siis on Jumal meiega ja meil ei pruugi neid karta. Ja. Kas sa oled näinud mõnda unenägu või on sul mingi profeteering kas meie kiriku või Eestimaa kohta? Ma olen näinud kord ka nägemuse unes, kuidas mulle näidati maakera. Ja üks ingel ütles, et aega ei pea enam teps olema. Ja siis ma otsisin need sõnad piiblist üles ja need tõesti olid ilmutamise raamatus. Ma praegu ei ole meeles see kirja kohta, aga nad on seal olemas, sest see kutsub meid valvsusele. Me ei tea aga, millal kellegi aeg otsa lõpeb, sest see on väga individuaalne. Aga issanda tulekuks peame me kõik valmis olema. Ja issanda päev tuleb nagu varas öösel. Me ei tea, millal meie issand tuleb, aga seda ma ütlen kõigile valvake. Seda ma ütlen endale, et ma pean iga päev valmis olema, et mu issand mind ei leiaks magavat, vaid valvavat. No nii nagu sinu elu näitas siin, sa tõid näite, kuidas sa võisid ju mitmeid kordi ära minna Jumala juurde, aga Jumal andis sulle ikka ja jälle võimalust midagi teha tema jaoks. Ja. See on üks kindel teadmine, et Jumal teab täpselt, kui palju me peame siin maa peal olema ja meil on kõigil teatud ülesanne, teatud elutöö, teatud plaan ja Jumal kasutab meid siis, kui me oleme tõesti kuulekad, kui me kuuleme Jumala pühavaimu häält, ükskõik siis, kas need on sellised võibolla isegi meile vastuvõtmatud, isegi rumalad sellised kutsed, midagi teha. Kas sul on mingit näidet tuua oma elus, kus sulle inimlikult tundus see võibolla isegi tobe, aga Jumala pühavaim ütles, mine ja tee seda või mine ja ütle mõnele inimesele midagi? Ja seda võimalust ma olen küll mõned korrad kasutanud. Kuna ma olen sageli rongiga sõitnud, siis ma kord Balti jaamas olles tulid sinna Jehova tunnistajad neid oma raamatuid pakkuma. Ja ma sain südames käsu ühele armsele inimesele öelda, et ta ei peaks neid võtma. Ja sellest algas meie vestlus. Ja see armas inimene soovis oma elu Jumalale tõotada. Me terve tee, mis me rongis sõitsime, me sõitsime ühte jaama. Me saime väga headeks sõpradeks ja me oleme praegugi sõbrad veel, kuigi sellest on juba mitu aastat mööda. Ja seekord see inimene ütles, et ta tegi oma tõotuse Jumalale. Nii et meie kuulekusest oleneb võib-olla mõne inimese elu. Kas sul on olnud veel selliseid võimalusi kulutada Jumala sõna ja mõni inimene on annud oma elu Jeesusele?
praegu ei oska konkreetseid juhtumeid öelda, aga ma mäletan, et ma olin ka kord rongis jälle ja ma olen mitmele saanud niimoodi tunnistada Jumalast ja nende pilku Jumala poole juhtida. Ja kord, kui ma rongis sõitsin, oli minu kõrval istme peale tuli üks inimene, kes oli väga suurtes valudes. Ja Jumal ütles mulle vaikselt palvetada eest. Ja ma kõnetasin teda ja ütlesin, et ma palvetan teie eest, sest tal oli nii suured valud, et ta ei saanud kuidagi olla ma istme peal. Ja Jumal tegi ime, et need valud kadusid. Ja tõesti ma sain Jumalat tänada, et me peame olema sõnakuulelikud ka oma kaas inimese kasuks. Nii et Jumal kasutab meid, kui me oleme sõnakuulelikud ja sina, Maare, olid sõnakuulelik, tulid siia raadiosse ja andsid oma usutunnistuse. Ma tänan sind selle eest, et sa tulid, sõitsid siia raasikult ja